Salamo e fitu se furufitu, o le tatalo i le atua i no atu vale le loto, ma le usu peso i utana, o le salamo a safo. Na ou ala ngātu i le atua i lo uleo, na ou ala ngātu i le atua, o na whaafafonga mai lea o ia i ante au. O le aso na puapua ngāti ai au, na ou sa ili atu ai i le ali, na ou whaaloaloa lo ulima i le pō, e le ingase lava, na le mawhaia lo uloto o na whaamawhanawhanaina. A o manatua le atua o te atu vale ai, a o mawhauwhau o te loto vai ai. O loo e tau fia o mata ina ia le fia moe, ua ou atu vale, o te le mawhai ai o na tautala, o te mana tunatu i o na poa na mua, o tausanga o le vavau, o te mana tua la upese i le pō, o te mawhauwhau i lo uloto, e tausa ili fo i lo uanganga, e whaapapau lava ea o na la foa i ele alii, e le toi fia mai ea o ia, ua uma ea e whaapapau lo na lofa, e whaale i u ea la na fionga i le atu pulanga ma le atu pulanga, ua whangalongalo ea e le atua o na lofa mai. Pe ta ofi ea e ia o lo na lofa muti vale i lo na toasa. O na ou whaapeane lea, o loo vai le nei. O tausanga o le au tau matau o le silisiri ese. O te manatua ngā lue ngai oa, e moni, o te matua manatua o vavenga na mua. O te manatunatu fo'i au ngā lue ngā uma. O te mawhauwhau i mea na e whaia. Le atua e pa ia lava lo wala. O ai se atua e silisili e tusa ma le atua. O oe lava le atua o le whai vavenga. Ua whailoa lo malo sinu. O lo ao na e whaola i nai lo nu. O le whanaunga Iakopo ma Iosefa. Na iloa atu le sami ante oe le atua e. Na iloa atu le sami ante oe. O na fefe ai lea, na ngā tete fo i le moana. O au uli na whaamalingi fo ai le vai. O le lange ua talili mai lea. Ua whewa ai fo i au whana. O le leo lou whaititili ua i le asio lea. Ua malama le atu lau i wila. Ua ngatete maluluina le lalolangi. Ua i le sami lo wala. Ua i vai e tele lo savali. O tūlanga au foi e le iloa lava ia. Na e taitaina lo nuu. E pei o se lafu ma moe lima o Mose ma Arona.